Vondoag hab ekj wada daut Väarajcht, daut ekj hia soo doaf to junt waut metdeelen von ut Gott sien Wuat. Un vondoag es mie een Dinkj soo wichtich, daut wia mie jistren hastich, ekj docht hia soo fa eene Tiet lang äwa, ekj jrebbel, waut well ekj vondoag metdeelen. Un jistren opp eemol dan docht ekj daut opp un dan wort et gaunz kloa, waut ekj sull to junt metdeelen vondoag. Un to de Famielje met Gott. Un daut es mie wieetvoll, daut waut Gott mie haud jistren, soo to sajen, de latste Minut jejäft, metdeelen. Vondoag waut ekj well een jewesset ut Spricha Kapitel 2, well ekj en Wuat een läsen, soo aus ekj väl mol räd ekj von väl utwendich lieren un doano vesieekj ekj daut, wiels ekj hab eene gaunze Rieej aundre Varschen utwendich jelieet, wäajen daut es waut Gott sien Wuat mie lieren deed. Soo vondoag hab ekj dise nich aula utwendich jelieet, wäajen ekj to eene korte Tiet haud om daut to doonen. Oba doano jleew ekj daut wie haben een sea kluaket Vestaunt. Oba nu jeit et om Voda to dän Sän. Von daut well ekj vondoag vetalen. En Spricha Kapitel 2 sajcht hee: Mien Sän, wan du miene Räd aunnemst un miene Jebooten bie die bewoascht, soo daut dien Ua opp Weisheit moakjen lat, dien Hoat, daut es daut waut sikj nodren to Vestentnis. Dit es waut hee hia soo sajen deit. Un dan sajcht hee: Jo, wan du dän Vestaunt roopst, diene Stemm erhäft daut Vestentnis. Wan du am sieekjst aus Selwa un aus no veborjene Schats em noforscht, dan woascht du de Forcht Gottes vestonen un de Erkjantnis Gottes finjen. Un wieda sajcht hee dan: De Herr jeft Weisheit, ut sienem Mul komen Erkjantnis un Vestentnis. Un daut es krakjt dit. Vondoag jeit mie daut aun, waut doo wie räden to onse Kjinja, ooda waut lia wie onse Kjinja? Lia wie onse Kjinja daut dee bäden? Waut doo wie? Ekj weet, wie sent soo aula bekaunt, wua wie räden von, wie sellen emma wada daut doonen waut Jesus deed, wie sellen onse Kjinja veleicht lieren, Jesus notofoljen. Un jo, daut es uk aula rajcht, daut sull soo daut sennen. Oba waut ekj jleew, waut wie emma wada vejäten doonen, un daut es, daut wie lieren onse Kjinja goanich daut aula to doonen waut Jesus deed. Veleicht lia wie dee gonen soogoa Jinja moaken, veleicht lia wie dee daut Evangelium. Un nich emma. Du hast dit Leet, O jie Elren, nämt doch de Kjinja. Du freist die nu toom seelich sennen. Un oba wua sent diene Kjinja, sajcht daut. Un dit es een sea wichtjet Dinkj. Ekj kjan soo väl Elren, kjan ekj, dee jäwen nich väl waut aun rom aun äare Kjinja. Äare Kjinja haben veleicht besätne Dinja to doonen, dee doonen veleicht aulahaunt Schlajchtet. Un enne Städ daut de Elren dee vemonen, dan lachen see doaräwa. Un daut es mie sea trurich. Hia soo en Johanes Kapitel 14, aulsoo von 12 derch 14, see wie een sea wichtjet Dinkj. Oba ekj woa dän 12. ieescht mol läsen. Daut sajcht: Woarhaft, woarhaft, saj ekj junt, wäa aun mie jleeft, dee woat uk de Woakjen doonen, dee ekj doo. Un woat jratre aus dise doonen, wiels ekj nom Voda go. Nu es miene Froag, deist du waut Jesus deed? Jesus jinkj väl opp dän Boajch un bäd. Jesus, hee neem sikj Tiet met dän Voda vetalen. Es Gott dien Voda? Un wan Gott dien Voda es, nemst du die uk Tiet toom bäden? Deist du diene Kjinja lieren bäden? Ooda latst du diene Kjinja bloos aum Phone sennen un aulahaunt aundret doonen? Waut doo wie? Waut lia wie onse Kjinja? Hab wie an aul daut Evangelium metjedeelt? Bäd wie fa onse Kjinja? Weetst du, dit es wua ekj dän Bäd fa diene Kjinja. Bäd fa dee. Wan du woascht de Christliche Weltwiede Jesellschoft dän YouTube-Channel finjen, sieekj die dän. Wie woaren dän seenen hia enne Descripción es noch un disen. Es uk soo wie YouTube-Channel. Un doa soo woaren Toomakjes noch komen, hee rajcht no de Toomakjes, wäajen daut sent mau 2 Minuten. Soo daut sent gaunz korte, fa 30 Doag, un woo wie kjennen bäden fa onse Kjinja. Un krakjt waut ekj dit hia un doa, krakjt dise waut wie wellen, wie fangen dee nu noch mol aun. Dan docht ekj soo, woo wichtich es et, woo leicht vejät maun to bäden fa äare Kjinja. Un dit sent de Dinja waut wie sellen lieren. De Weisheit, waut wie hauden en Spricha. Ieeschtlich de, daut wie woaren dee lieren, dise Weisheit von waut daut hia soo räden deit. Daut doa Hoat, daut woat no sieekjen. Un weetst waut daut hia soo sajcht? En mien Sän, daut sajcht: Mien Sän, wan du miene Räd aunnemst un miene Jebooten bie die bewoascht, soo daut dien Ua opp Weisheit moakjen lat. Horch mol, daut sajcht hia, mien Sän, wan du woascht horchen no mie, dan woascht du Weisheit finjen. Räd wie Weisheit? Räd wie to onse Kjinja Weisheit? Räd wie von dit? Ooda waut es de Räd, waut wie haben to onse Kjinja? Saj wie emma to onse Kjinja: "Goot bloos spälen, goot, goot spälen"? Ooda saj wie: "Komm, mien Sän, komm, sat die hia en Krauns dol", wan wie met veleicht onse Frind spazieren? Räd wie Weisheit äwa däm, wan wie doa vetalen doonen? Waut es onse Räd doa? Dit es sea väl wichtja aus waut du jleefst. Sea väl wichtja soogoa aus waut ekj jleew. Ekj hab mie hia soo nenjeloten un mie es dit sea wichtich. Ekj kom dit sea lang nich no. Oba weetst waut mie nich dolla freit, aus wan ekj daut saj, wan wie met Jast toop sent un onse Kjinja, dee komen, saten sikj doa soo dol. Daut es emma soo, daut freit mie. Un weetst waut daut halpt? Daut halpt mie, daut ekj woa vesieekjen Weisheit to räden. Spricha es een sea scheena Kapitel, gaunz derch to gonen met diene Kjinja toop, wan du daut noch nich hast jedonen un veleicht daut fresch doonen. Wie sent Spricha gaunz met onse Kjinja toop äwajegonen. Un ekj wudd junt kjennen väle Kapitels oppnanen, waut wie sent äwajegonen met onse Kjinja toop, waut ekj wichtich sach. Un oba weetst du waut, Elren? Ekj saj dan noch emol wada, daut wie vejäten fa Dinja to bäden. Ekj well junt bloos wada metdeelen. Jistren opp eemol, ekj räd met Gott, ekj haud eene Jemeenschoft. Un opp eemol, daut kjeem mie soo deep aun. Du hast noch eene Dochta, wäm du veleicht noch nich hast kloa jenuach daut Evangelium metjedeelt. Du hast veleicht noch nich soo jenuach fa dee jebät, daut see aul bekjieet es, wäajen see haud Angst. Dee rät väl von stoawen un see haft Angst. Un dan docht ekj, na, ekj hab veleicht nich jenuach jebät, ekj hab äa daut Evangelium nich metjedeelt. Ekj wort soo bang en mien Hoat, daut mie aunfunk soogoa to fonen un bloos eefach äwa Phone daut Evangelium metdeelen. Oba dan docht ekj soo, ekj woa leewa jeduldich sennen, ekj woa bäden doafäa. Un dan woa ekj näakjsten Dach woa ekj mie dee metnämen un dan woa ekj daut Evangelium metdeelen. Soo aus ekj väl em Trakjta saut, dan haud ekj jenuach Tiet un daut es waut ekj deed. Von doa aun, ekj neem mie äa met un ekj deeld äa daut Evangelium met. Un wie durwen doa toop äwa bäden. See es noch rein junk, see es noch mau 5 Joa. Aus see doa woat han gaunz jefoten, daut woat sikj lota aun de Frucht utwiesen. Ons elsta Sän, dee wia mol 7 Joa, waut hee sikj bekjieed, un doa twiewelt hee noch nich aun. De Fient haft mol jeprooft, am daut wajchtonämen, oba hee es kloa, hee es bekjieet. Un von dän Dach aun, hee haft veendat, soo aus Dach un Nacht. Wie sagen, daut daut haud jeendat. Un weetst du, daut es soo wieetvoll to kjikjen, äwa Kjinja, woo dee daut han. Un woo iernst see väl mol Dinja nämen doonen. Ekj jleew bloos eefach, wie kjennen väl lieren. Jesus säd, doot nich de Kjinja wäaren von no mie komen. Un ekj well ons aus Elren vondoag noch eenen Moot toospräakjen. Un disen Moot, dän finj wie en Spricha Kapitel 18, doa en Varsch 21 finj wie dit. Sea, sea wichtje Wieed. Daut sajcht: Doot un Läwen sent en Jewault de Tung, un wäa dee leeft, woat äare Frucht äten. Hia wie waut, woo wichtich daut hia es, daut sajcht, Doot un Läwen sent opp onse Tung. De Krauft von Doot un Läwen. Weetst du waut, wie kjennen bloos aulahaunt aundret emma vetalen met onse Frind toop un onse Kjinja hieren daut, un weetst du waut, un dee woaren gonen un dee woaren krakjt daut aundret vetalen. Wie hauden kort mol een bät toopjekomen, doa soo wieren wesse Onjleewende uk mank. Un dise Kjinja, dee räden nich respektvoll to äare Elren. Un daut moakjen onse Kjinja rein fuaz. Dee komen dan bie sajen: Papa, dee räden onrespektvoll to äare Elren. Daut hieet sikj schlajcht. Soo aus dee vetalden, soo aus dee sagen daut fuaz, waut fa een Unjascheet doa soo wia. Un von jan Heim no ons Heim. Weetst du, ekj jleew, daut es woo daut sull sennen. Ekj jleew, wie sullen daut Licht sennen, soo daut onse Kjinja daut rein fuaz moakjen, daut an daut onjemaklich es, met onjleewende Kjinja toop sennen. Daut es soo sea wichtich. Ekj hab mie nich dän Varsch nu oppjesajcht, oba doo daut werkjlich, doo Spricha derchgonen. Wie haben noch hia soo aul en Spricha Kapitel 2, wua daut rät von, daut wie sellen onse Säns Weisheit lieren, onse Kjinja Weisheit lieren. Weetst du, daut es soo sea, sea wichtich, daut wie woaren väasechtich sennen, waut wie to onse Kjinja räden. Un daut näakjste, doo jie noch mol to june Kjinja sajen, junt es schmock, hey, du vesteist noch mol waut Goodet to doonen, ooda ran wie dee emma dol? Weetst du, ekj kjan väle, dee sent rein emma woaren dol jerant, un daut felt sikj soo, daut es meist nich mäajlich, daut doa rut to kjrieen ut dee. Doa es emma worden Doot jerät to dee. Soo wia waut doa doot moaken, wia waut doa soo Weedoag jäwen, waut diene Seel, soo meist soo to sajen, dootschlonen doonen. Un daut es waut doa soo lota rutkjemt. Weetst du waut, daut es soo sea wichtich. Un dit waut wie hia soo aul en Johanes hauden, es soo sea wichtich, daut wie dit woaren doonen. Daut wie, wan wie werkjlich siene Jinja sent, wan wie siene Nofolja sent, daut wie dan werkjlich uk woaren daut doonen. Ekj well opp iernst die Moot toospräakjen, läs die dise Städen no, wan du daut iernst meenst. Wan du reed best, waut auntolajen fa waut du hia hast jehieet. Un wan du nich reed best, na, dan es daut veleicht een bät, hast du hia soo Tiet vesiemt, waut du soo veleicht enne garbage nenn. Oba weetst waut, ekj hab een Vetruen. Gott sajcht, sien Wuat woat nich ladich trigjkomen. Krakjt nu, wan du nu uk veleicht nich soo metkjemst ooda metdenkjst ooda du woascht dit aunnämen. Een Dach woascht du daut seenen. Un dan woascht du trigjkjikjen. Un dan woascht du sajen, wan ekj daut haud jedonen. Weetst du waut, Elren, mie es daut soo wichtich, wie sellen vondoag, nich morjen, vondoag sell wie hia soo met aunfangen. Bät met june Kjinja toop, läs met june Kjinja toop. Well wie daut iernst nämen. Gott sien Wuat es wichtich. Gott sien Wuat, soo wie emma wada to an räden. Daut es Weisheit. Dit es Weisheit. Wan wie to onse Kjinja räden, dan sell wie to an von Weisheit räden. Wan wie to onse Frind räden, dan sell wie von dise Weisheit räden. Daut onse Kjinja daut hieren, un weetst du waut, daut es waut dee uk woaren doonen. Daut es soo sea wichtich. Ieescht, ekj woa dän Varsch noch eemol läsen, dee sajcht: Woarhauft, woarhauft, saj ekj junt, wäa aun mie jleeft, dee woat uk de Woakjen doonen, dee ekj doo. Un hee jinkj väl bäden. Deist du dee? Doonen diene Kjinja dee? Sajen dee, dee sent em Gloowen, doonen dee dee? Doo an noch mol vemonen un saj: Kjikj mol, du sajchst, du best em Gloowen, oba ekj see die kjeenmol gonen bäden, ekj see die nich en Gott sien Wuat. Miene Froag es, best du werkjlich em Gloowen? Soo aus daut sajcht en 2. Korinta, Kapitel 13, doa en Varsch 5, sajcht daut, doo die mol opp de Proow stalen, see die mol derch un see, aus du werkjlich em Gloowen best. Doo wie dit to onse Kjinja, sent dee woakjen to seenen, wan dee nich sent, well wie an Proowen stalen, daut see daut woaren rutbrinjen, aus see werkjlich em Gloowen sent ooda nich. Un dan sajcht hee soo wieda uk, dan sajcht hee, un woat jratre aus dit doonen, wiels ekj nom Voda go. Un weetst du waut, hia es eene sea faulsche Lia, väl doonen dit Poat nämen. Un dan sajen see, oh jo, wie doonen beese Jeista utdriewen un aul daut. Weetst du waut, wan du woascht diene Kjinja halpen, daut dee toom Gloowen komen, dan hast du dusende beese Jeista uk utjedräwen. Daut es soo wichtich, daut wie dit woaren doonen. Un hast soogoa wäm vom Doot oppjewakjt, wäajen wie, de Bibel sajcht, wie sent doot, un wan wie toom Gloowen komen, dan sent wie toom Läwen jekomen. Un wieda sajcht hee, waut emma jie bäden woaren en mienen Nomen, daut woa ekj doonen, om daut de Voda veharlicht woat en dän Sän. Dee sajcht, en mienen Nomen. Jesus sajcht dit hia, un dee sajcht daut jie woaren to Gott bäden en Jesus sienen Nomen, sajcht hee. Weetst du waut, soo väl doonen dit krakjt orrajcht. Dee bäden to Jesus, oba daut sajcht, wie sellen to dän Voda bäden. Soo, daut es wichtich. Un dee sajcht doa, om daut de Voda veharlicht woat en dän Sän. Wan jie irjent waut bäden woaren en mienen Nomen, soo woa ekj daut doonen. Dee sajcht doa, en sienen Nomen sell wie bäden. En Jesus sienen Nomen sell wie daut bäden. Un dee sajcht, hee woat daut doonen. Weetst du waut, well wie bäden fa onse Kjinja. Un dee woat daut doonen. Jesus woat ons daut jäwen derch dän Voda. Hee es de Tootrit to am. Daut es de Brigj, toom daut wie no dän Voda komen. De Gardien, dee reet twei, om daut wie jlikj kjennen Voda gonen. Wie doawen nich mea no Jerusalem gonen, om to met Gott de Jemeenschoft haben. Un soo, met dit woa ekj daut toomoaken, ekj well bloos noch eemol sea, sea Moot toospräakjen. Well wie iernst, jo, fa onse Kjinja bäden. Well wie bäden fa an. Well wie an daut Evangelium metdeelen. Well wie emma wada to an räden von daut Wuat Gottes. Well wie dee mea Sproaken lieren. Well wie dee lieren daut to doonen waut Jesus deed. Un weetst du waut, soo väl mol well wie bloos veleicht de Woakjen jewess lieren, un dan lieren see sikj nu to open. Oba wan dee ieescht aunfangen werkjlich to bäden un dee sent en daut Wuat Gottes, dan woat sikj daut endren. Weetst du waut, fa an brukt daut, daut wie an soogoa noch mol veleicht een bät ne Proow saten. Wie doonen ons noch mol aun sikj ne Proow saten. Von, jo, wan du nich jeläst hast, kaust uk nich äten. Wan dit nich wichtich es, dan brukst du et nich äten. Kolossa Kapitel 3, Varsch 16, doa sajcht daut, daut wie sellen dit rikjlich mank ons wonen haben. Waut es rikjlich? Dreemol een Dach äten es rikjlich äten. Wan dit saul rikjlich sennen, daut saul uk dree un vea mol een Dach sennen. Un wie doonen ons noch mol dise Proow stalen. Von jo, wan jie nich jeläst haben, kjeen Onkas. Un daut meenen wie soo. Un soo doo wie daut fa ons selfst uk. Wie motten ons Proowen stalen. Wäajen de Fient, dee fajcht emma jäajen, daut wie daut nich woaren doonen. Oba ekj well die eent sajen. Wie doonen nich jäajen ons selfst kjamfen. Wie doonen jäajen dän Fient. Un daut finj wie en Efeesa Kapitel 6, dise Varsch 12. Daut sajcht, wie haben nich Proowen, wie haben nich kjamfen jäajen Fleesch un Bloot. De oole Plautdietsche sajcht doa, wie haben nich mol jäajen Fleesch un Bloot kjamfen. Daut hieet sikj soo, wie haben veleicht noch een bät. Aule aundre Äwasatungen sajen, wie haben äwahaupt nich jäajen Fleesch un Bloot to kjamfen, oba bloos jäajen beese Jeista. Un soo well wie daut denkjen, wie haben jäajen beese Jeista to kjamfen, soo well wie jäajen dee kjamfen, nich jäajen ons ieejnet Fleesch, wiels daut halpt ons nuscht. Gott met junt, daut well wie noch toop bäden. Heilja un jerajchta Voda, en dien Sän Jesus sien Nomen dank ekj die soo fa dien Wuat. Ekj dank die, daut dien Wuat läwendich es un daut daut soo auntrakjent es. Un ekj bäd un froag, daut du woascht ons halpen, daut wie woaren to onse Säns Weisheit räden, daut wie woaren to an von dien Wuat räden, wäajen dit es krakjt Weisheit. Ekj pracha die, om daut wie woaren onse Kjinja von dit lieren un daut wie woaren daut Väabilt sennen fa an, wäajen see woaren ons nofoljen. Wie lowen un priesen die fa waut du woascht doonen en onse Famieljes. Ekj pracha die, woascht du ons Moot un Krauft jäwen, daut wie woaren daut iernst nämen, wäajen wie haben onse Kjinja bloos eemol un dee sent soon grootet Väarajcht, daut wie an doawen haben. Halp ons an mea to leewen, halp ons mea Tiet met an toop to haben. En Jesus sien Nomen met Dank sennen. Amen.